الحمد لله الذي جعل الصلاة عماد الدين وجعلها كتابا موقوتا على المؤمنين وألزم بها المسلمون وحثهم عليها في محكم الذكر المبين. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. أحمده تعالى وهو الكريم المتفضل البر الجواد، وأشكره عز وجل على إنعامه الذي ما له من نفاد، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله القائل: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. اللهم صل وسلم على محمد المرشد الأمين الموصوف بالرحمة والدين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Дала Къуръан чохь боху, Далла хастам бинчул тӀаьхьа пайхамарна, Делера салам-маршалла хуьлда, салам-маршалла а кхайкхийначул тӀаьхьа, шайтӀанах лара а велла, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Дала Къуръан чохь боху: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Ламаш тӀехь ларлолаш, я ламаш ларделаш. Ламаш ларделаш боху, ламаз хан Дала парз ламаш дар Дала тӀедехкина ду, оцу ламашна а хенаш ехкина, и ламаш муха дан деза а дийцина, Къуръан чохь а хьахийна, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен къамелехь дукха хьахийна, ламаз дан дезаш хилар, ламаз ситташ, ламаз хенаш, ламаз бехкамаш. Ламаш ларделаш боху Дала Къуръан чохь: أقم الصلاة لدلوك الشمس. Ламаз делахь, делкъа ламаз ду кхузахь хьехош дерг. Делкъа ламаз делахь, малх нис хьала а нисбелла, и дӀатойжинчул тӀаьхьа. Ламаз де бохуш Къуръан чохь дукха аяташ ду. ТӀаккха и ламаз хьан дан дезаш ду, хьанна тӀедужуш ду и ламаз? И хьанна тӀедужа а, маца тӀедужа а, иза Къуръан чохь билгалдина ду, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен къамелехь а хьахийна а ду. Ламаз бехкамаш тайп-тайпана жайнашкахь, цхьана жайнашкахь, цхьадолу жайнашкахь ламаз бехкам пхиъ бу аьлла. ХӀокху жайнахь я ламаз бехкам, хӀокху жайнахь бархӀ бехкам бу боху ламаз. Ламаз бехкам боху хӀун ду? Ламаз деш волу стаг уггар хьалха бусулба хила везаш ву. Бусулба маца хуьлуш ву? Бусулба хуьлуш ву шахӀадат далийначул тӀаьхьа. Ас тоьшалла до Дела цхьаъ хиларна, Мухьаммад пайхамар бакъ хиларна, аьлла, тоьшалла динчул тӀаьхьа бусулба ву стаг. И бусулба, оцу бусулба стагана Дала ламаз дар тӀедиллина. Хьалхара бехкам и бу. ШолгӀа болу бехкам хьекъал долуш хилар бу. Хьекъал долуш боху, хьекъалехь воцуш. Хьекъалара воьхна а воцуш. Хьекъалехь воцучунна Дала ламаз дар тӀе ца диллина. Хьекъалехь волчунна Дала ламаз дар тӀедиллина. КхозлагӀа болу бехкам, иза кхозлагӀа болу бехкам, иза хьекъалехь волуш хилар бу кхозлагӀа болу бехкам, къасталуш, хӀума къасталуш. Оцу хьокъехь пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «رفع القلم عن ثلاثة: النائم حتى يستيقظ، والمجنون حتى يعقل، والصغير حتى يبلغ». Кхаа стагах Дала къолам хьалайъина, кхаа стага деш долу хӀума Дала дӀаяздеш дац. Вижина Ӏуьллуш волчунна и самаваллалц, и вижинчу хенахь, цунна цо деш дерг дӀаяздеш дац. Самаваьллачул тӀаьхьа, самаволчу хенахь цо деш дерг дӀаяздеш ду. Хьекъал чохь воцуш верг, хьекъал чуьра ваьлларг, юха и хьекъал чу валлалц а цо лелош долу хӀума яздеш дац. Берана, беро лелош дерг Дала дӀаяздеш дац, и бер доккха хиллалц. БоьзалагӀа болу бехкам цӀена хилар ду шен дегӀаца, ламаз эцна цӀена. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «لا يقبل الله صلاة بغير طهور». Ламаз эцна а доцуш, ламаз Дала къобалдеш дац, ламаз деш волу стаг ламаз эцна карахь долуш. Иза а ламаз бехкам бу. КхоалгӀа болу бехкам шен дегӀаца нажас йоцуш, шен дегӀ цӀена долуш, шен тӀейоьхна йолу бедар цӀена йолуш. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «وثيابك فطهر», хьайн тӀейоьхна йолу бедар цӀанъелахь, боху пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар ша боху, Делан салам хуьлда цунна, шайн тӀера бедарш цӀена лелаелаш. Ламазан цӀена бохург хӀун ду аьлча, шен дегӀ а цӀена долуш, шена тӀейоьхна йолу бедар а цӀена йолуш боху маьӀна ду цуьнан. Шен дегӀ а цӀена долуш, шен тӀейоьхна бедар цӀена йоцуш нагахь санна и велахь, тӀаккха цо ламаз, дегӀ цӀена доцуш, тӀейоьхна бедар цӀена йоцуш дина долу ламаз Дала къобалдеш дац цуьнан. ЙолхалгӀа болу бехкам ханна хилар, ламаз ханна хилар бехкам бу, ламаз бехкам бу иза. Ламаз ханна хилла а йоцуш дина долу ламаз къобал хуьлуш дац. Дала Къуръан чохь билгалйина ламаз хенаш: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Ламаз дар Дала тӀедиллина, ийман диллина болчу нахана ханна а тоьхна, хӀокху хенахь делахь аьлла, хӀора ламаз ханна Дала, хӀора ламазана Дала хан билгалйина. Дала Къуръан чохь боху: «أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا». Ламаз делахь боху, делкъа ламаз ду уггар хьалха хьахийнарг. Делкъа хан, нисса малх юккъе хьаланисбеллачул тӀаьхьа, нисса юккъе хьала а нисбелла, жимма а дӀакерчанчул тӀаьхьа делкъа ламаз хан хуьлуш ю. Цхьана агӀор малх хьакхета, вукху агӀор малх чу бузу. И малх нисса дийна делкъехь, нисса юккъе нислуш бу. И малх нисса юккъе нисбелча, жимма и дӀакерчанчул тӀаьхьа ламаз хан ю, делкъа ламаз хан ю. Делкъа ламаз делахь, малх юккъе хьала а баьлла, и жимма дӀакерчанчул тӀаьхьа. Дала Къуръан чохь боху. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна, Жабраил-малик шена тӀе а деана, шена и хенаш билгал йинчул тӀаьхьа хӀокху шина хенан юккъехь ю хан аьлла. Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар асхьаб, цо боху, ламазна цуьнан бехкам ламаз хан хӀоттар бу. Ламаз хан хоьттина а йоцуша, ламаз хенал хьалха дина долу ламаз къобал хуьлуш дац. Делкъа ламаз тӀера пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Жабраил-малик тӀе а деана, хьалагӀатта, ламаз де аьлла вай пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна. Делкъа ламаз дина, делкъа ламаз маца дина? И малх нисса хьала а баьлла, жимма дӀакерчанчул тӀаьхьа оццу хенахь делкъа ламаз дина вай пайхамарца, Делан салам хуьлда цунна. Юха малхбуза ламаз дина, малхбуза ламаз маца дина? Шен дегӀан ӀиндагӀа дегӀал сов даьлча дина малхбуза ламаз. Юха маьркӀажа ламаз дина малх чу буьзначул тӀаьхьа. Юха пхьуьйра ламаз дина, буьйса бода къовлабеллачул тӀаьхьа пхьуьйра ламаз дина. Юха Ӏуьйра ламаз дина, син билгало ма-еллина. Юха шолгӀачу дийнахьа, Джабраил-малико юха шолгӀачу дийнахь делкъа ламаз дайтина, малхбуза ламаз дайтина, хенан эхарехь. Юха ша дӀадоьдуш Джабраил-малико аьлла, ламаз хан хӀокху шина хенан юккъехь ю хьуна аьлла. Цундела ламаз хан билгалйина ю: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Ламаз дар Дала ийман диллина болчу нахана тӀедиллина ду, хан тоьхна а долуш. Иза хан хилар ялхазло болу бехкам бу боху Ӏеламнаха. ВорхӀазло болу бехкам хьайна тӀеюьхна бедар, тӀеюьхна бедар хилар ду, Ӏаврат хьулдер. Цу хьокъехь Дала Къуръан чохь боху: «يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد». Ай, ийман диллина хилла болу нах! ХӀай Адам бераш, аша шайн хазалла хьаэцалаш, шайн тӀеюхам хьаэцалаш шаьш маьждиге доьлхуш. Маьждиге доьлхуша шена тӀе хаза хӀума йоьхна хила везаш ву бусалба стаг. Дала Адам берашка боху, шайн хазалла хьаэцалаш шаьш маьждиге доьлхуш, шайн тӀе хӀума йохалаш. И тӀе хӀума йохар, Ӏаврат хьулдар ламаз бехкамашлахь цхьа бехкам бу. БорхӀазло болу бехкам къилбехьа вирзина хилар. БорхӀазло болу бехкам бу аьлла. «فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره». Хьайн юьхь къилбехьа ерзаелахь, Дала Къуръан чохь бохуш ду-кх ламаз деш волчуьнга, хьайн юьхь къилбехьа ерзаелахь. «فول وجهك شطر المسجد الحرام». Хьайн юьхь къилбехьа ерзаелахь, шаьш миччахьа делахь а бах юха. Шаьш миччахьа делахь а, оцу къилбехьа агӀо дӀадерзалаш. Къилбехьа верзар а оцу ламаз бехкамашлахь а цхьа бехкам бу. Къилбехьа вирзина а воцуша ламаз дина делахь, и ламаз къобал хуьлуш дац. Ӏеламнаха боху, къилбехьа верзар тӀера долу бах, нагахь санна и къилба мичахь ду хууш дацахь, я оцу къилбехьа верза аьтто бацахь, я цхьана тӀехиъна, цхьана хӀуманна тӀехиъна дӀавоьдуш велахь, и хӀума хьайба хуьлу иза, кема хуьлу иза, хӀурда кема хуьлу иза, цу тӀехиъна дӀавоьдуш велахь, и йирзинчу агӀора дӀаверзар царна мегаш ду, царна тӀера долуш ду боху къилбехьа верзар. «فاتقوا الله ما استطعتم». Шайн ницкъ ма-кхоччура Делах кхоьруш хилалаш боху Дала Делах кхоьруш болчу нахе. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «ما بين المشرق والمغرب». Малх балийний, малх бузийний юккъехь ду къилба аьлла вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Къилбехьа верзар оцу ламаз бехкамашлахь цхьа бехкам бу. Уьссазло болу бехкам бу аьлла, нийят дар. И нийят дар Ӏеламнаха цуьнан тайп-тайпана дуьйцу иза. Нийят дар оцу ламаз бехкамашлахь цхьа бехкам бу аьлларш бу. Нийят дар ламаз рукнех, ламаз арканех цхьа рукн ю аьлларш бу. Пайхамар ша боху, Делан салам хуьлда цунна: «إنما الأعمال بالنيات», Ӏамал яр нийяте хьаьжжина ю хьуна. Ахь еш йолу Ӏамал хьан нийят дацахь, и нийят дагара хуьлуш ду, маттаца дӀаала оьшуш а дац, нийят дагара хуьлуш ду. Ламаз дан волла, парз дан волла, маьждиге ваха волла, Дала тӀедиллина долу марха кхаба волла, Дала де аьлла долу дика дан волла аьлла, бусалба стагана даг чохь хуьлуш ду и нийят. И нийят бусалба стаг даг чохь хилчахьана тоьуш ду. Нийят дар уьссазло болу бехкам бу аьлла, и нийят ца а доцуша, йина йолу Ӏамал къобал хуьлуш яц. Ӏеламнаха боху, нийят бохуш дерг хӀун ду аьлчи: «النية هي القصد والعزم على الشيء، ومحلها القلب، لا تتعلق لها باللسان أصلا». Нийят цхьа хӀума лаар ду боху, и хӀума лаа а лиъна, и чекхдаккхар ду боху. И нийят даг тӀера хуьлуш ду. И ниятца маттах хӀоттаделла дац иза, и ният даг тӀера хуьлуш ду. Пайхамарера схьа ца деана боху Ӏеламнаха, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен маттаца ас ният ди делкъа ламаз дан волла парз аьлла, цуьнан матта тӀехула и пайхамар ала аьлла, Делан салам хуьлда цунна, цо аьллера аьлла, цхьана хьадисехь дац боху, маттаца аьлла аьлла. И ният даг тӀера хуьлуш ду, муьлхха Ӏамална, муьлхха Ӏамал еш велахь, ламаз деш велахь, марха кхобуш велахь, массо а Ӏамална и ният даг тӀера хуьлуш ду. Ламаз арканаш. Ӏеламнаха дуккха жайнаш яздина, цхьадолчу жайнашкахь ламаз арканаш исс рукн ю аьлла ду, цхьадолчу жайнашкахь. Кхечу жайнашкахь 13 рукн ю аьлла ду, 14 рукн ю аьлла ду, 18 рукн ю аьлла ду ламаз арканаш. А хӀокху жайни тӀехь 14 рукн ю ламаз тӀехь, ламаз. Рукн боху, меже боху ду, уьш ламаз меженаш ю. И меженаш кхочуш ца хилча, ламаз кхочуш хуьлуш дац. «وقوموا لله قانتين», Дала Къуръан чохь боху, Далла дуьхьал дерзий дӀахӀитталаш. Ткъа оцу аят тӀе доьхчи, ламаз деш верг дӀахӀоьттина хила везаш ву. И дӀахӀоттар а цхьа рукн ю. Пайхамар ша аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «صل قائما، فإن لم تستطع فقاعدا، فإن لم تستطع فعلى جنب». ДӀахӀоттий ламаз делахь, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дӀахӀоттий делахь ламаз. Хьан дӀахӀоьттина ламаз дан хьо ницкъ кхочуш вацахь, дӀахӀоьттина, ира а хӀоьттина ламаз дан хьо ницкъ кхочуш вацахь, охьахаий ламаз делахь. Охьахиъна ламаз дан хьо ницкъ кхочуш вацахь, цхьана агӀон тӀехь ламаз делахь. ТӀаккха ницкъ кхочуш верг дӀахӀоьттина, ирахӀоьттина хилар ламаз рукнех цхьа рукн ю. Нагахь санна, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала Къуръан чохь а, Ӏазза ва Джалла, халонаш бусалба нахана тӀеехкина яц. «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها». Цхьана а дегӀан Дала оцу дегӀан ницкъ ца кхочуш долу хӀума тӀедиллина дац. Бусалба дин паргӀато ю, бусалба дин атто ю. Бусалба дин атто хиларе терра, Дала цхьана а адамана халонаш тӀеехкина яц. Пайхамар а, Делан салам хуьлда цунна, Дала ша ваийтина пайхамар волу дела, цо а боху, дӀахӀоттий ламаз делахь боху. ДӀахӀоьттина ламаз дан ницкъ кхочуш вацахь, охьахаий ламаз делахь. Охьахиъна а ламаз дан хьо ницкъ кхочуш вацахь, цхьана агӀон тӀехь ламаз делахь. Я дӀатаьӀна ламаз делахь, я вижина Ӏуьллуш лаьтташехь ламаз делахь, нагахь санна кхечу агӀор хьо дан ницкъ кхочуш вацахь. Иза дӀахӀоттар, ирахӀоттар ламаз тӀехь, иза ламаз рукнех цхьа рукн ю. ШолгӀа йолу рукн, и ламаз дӀадоьхкуш, ният мети-вети ламаз дар ният даг чохь хила дезаш ду бусалба стеган. Иза-м ламаз бехкамех цхьа бехкам бу. Ламаза дӀахӀуттуш «Аллаху акбар» алар, иза шолгӀа йолу рукн ю. «Аллаху акбар» ца олуш дӀадихкина долу ламаз, иза дӀадехкалуш дац. Салам ца луш ламазах волуш вац. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «تحريمها التكبير وتحليلها التسليم», аьлла вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Ламаз дӀадоьхку «Аллаху акбар» аьлла. Ламаз салам делча, ламазах хьавасло аьлла. «Аллаху акбар» аьлла дӀадоьхкуш ду. Ламаз дина ваьлча, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» аьлла, цхьана аьтта агӀор делла, аьрра агӀор делла, ламазах хьаваслуш ву. Иза «Аллаху акбар» алар ламаз рукнех шолгӀа йолу рукн ю. КхоалгӀа йолу рукн къираатул-Фатихьа. Фатихьа дешар ду. لقوله صلى الله عليه وسلم: «لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب». Ламаз дац, бисмилла ца дешначун, Фатихьа ца дешначун ламаз дац. Цо динарг ламаз дац, Фатихьа ца доьшуш. Дала парз ламаз дуьххьара тӀедиллинчу хенахь, оцу ламазехь шайна Къуръан тӀера атта дерг дешалаш аьлла, Къуръан аят доьссина хилла. Къуръан тӀехь шайна атта долу сурат деши, аят деши, шайна атта дерг деша а деши, ламаз делаш аьлла. Юха пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, ламаз тӀехь Фатихьа деша деза аьлла, Фатихьа ца дешча ламаз дац аьлла чӀагӀдина: «لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب». Фатихьа ца дешчун ламаз дац аьлла. ТӀаккха и Фатихьа дешар тӀаьхьа хӀоттина велахь, боху Ӏеламнаха, хьалхаваьлла имамо чӀогӀа доьшуш хилча иза, Ӏуьйра ламазаний, маьркӀажа ламазаний, пхьуьйра ламазаний, рузбан ламазаний хьалхаваьллачу имамо чӀогӀа доьшуш ду. Эццигахь боху, хӀокху Къуръан аят тӀе а доьгӀна: «وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا». Къуръан аят шайна доьшча, цуьнга ладогӀалаш, совца а совцалаш, Къуръан доьшучу хенахь, Къуръане ла а догӀалаш, совца а совцалаш боху. Оцу аят тӀедоьгӀча боху, чӀогӀа доьшуш, бисмилла чӀогӀа доьшуш делахь, тӀаьхьахӀиттинчара ладогӀа деза, тӀаьхьахӀиттинчарна тӀера долуш ду боху оцу аят тӀедоьгӀна. Кхин Ӏеламнаха боху, хӀан-хӀа, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла, Фатихьа ца дешча ламаз хуьлуш дац, Фатихьа деша деза боху. Оцу тӀехь Ӏеламнехан башхалла ю. ЧӀогӀа доьшуш доцуш долу ламаз, делкъа ламаз, малхбуза ламаз, бисмилла, миллаш доьшуш ду хьалхаваьллачу имамо. Эццигахь тӀаьхьахӀиттинчара бисмилла деша деза. Ибн Хьаббано ва Даракъутничо аьлла, Дела реза хуьлда цу шинна, пайхамар элира аьлла: «لا تجزئ صلاة لا يقرأ فيها بفاتحة الكتاب». Ламаз кхочуш хуьлуш дац, бисмилла ца дешначунна, аьлла вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Даракъутничо, Ибн Хьаббана дийцинчу хьадисехь. وفي أخرى لأحمد وأبي داود والترمذي وابن حبان. ХӀокхара дийцинчу Тирмизис, Ибн Хьаббана, Абу Дауда дийцинчу хьадисехь боху, пайхамар элира аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «لعلكم تقرؤون خلف إمامكم». Шу хьалхаваьлла имам а волуш, цунна тӀаьхьара бисмилла доьшуш хир ду шу, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Ду тхо, элира цара. Ма деша, элира. Хьалхаваьллачу имамо деш тоьуш ду шуна аьлла. Иштта дуккха а хьадисаш догӀу, иза доьшуш хилла аьлла, тӀаккха пайхамар хьадис тӀедоьгӀча, Фатихьа ца дешча ламаз хуьлуш дац аьлла, оцу хьадис тӀедоьгӀча, тӀаьхьахӀиттинчара а доьшуш хилла аьлла. Делахь хӀокху Къуръан аят тӀедоьгӀча, Къуръан доьшучу хенахь, Къуръане ладогӀалаш, совца а совцалаш аьлла. ХӀокху Къуръан аят тӀедоьгӀча, хьалхаваьллачу имамо чӀогӀа бисмилла доьшуш делахь, тӀаьхьарчарна тӀера долу а боху Ӏеламнаха. И Фатихьа дешар ламаз арканешлахь кхозлагӀа йолу рукн ю. ЙоьазлагӀа йолу рукн, ламаз рукнех йоьазлагӀа йолу рукна, ламаз меженаш ю-кх и рукнаш аьлча. Иза ламазехь рукуӀе вахар ду. Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا». ХӀай, ийман диллина хилла болу нах, аша а рукуӀ а делаш, сужуд а делаш. РукуӀ де аьлла, Дала омар дина тӀедуьллуш ду иза. ХӀай, ийман диллина хилла болу нах, аша рукуӀ а делаш, сужуд а делаш. Ламаз тӀехь деш ду иза. И рукуӀ а ламазан рукнеха рукн ю. РукуӀ доцуша дина долу ламаз кхочуш хуьлуш дац. РукуӀера хьалавар, иза рукн ю. РукуӀе ваханчера юха хьала а ца вогӀуш, циггара дӀа сужуде вахча, ТӀаккха и ламаз рукнех, цхьа рукн эшош ю, рукн эшийча ламаз эшна хуьлуш, ву ламаз кхочуш йолуш дац. РукуӀера хьалавар кхоазалгӀа йолу рукн ю боху. ЙолхалгӀа йолу рукн الاعتدال قائما, рукуӀера хьалавеача дӀанисвалар. Иза рукуӀера йолхалгӀа йолу рукн ю боху, рукуӀера хьалавеача дӀанисвалар. Пайхамара аьлла дела, Делан салам хуьлда цунна, маьждиг чу а веана, цхьа вон ламаз дина дӀа волучуьнга пайхамара элира, Делан салам хуьлда цунна, деха ду и хьадис: «ثم ارفع حتى تعتدل قائما», аьлла. РукуӀе гӀо, юха рукуӀера хьалавола, юха рукуӀера хьалавеача дӀанисло аьлла пайхамара, Делан салам хуьлда цунна. РукуӀера хьалавеача нис дӀанисвалар иза йолхалгӀа йолу рукн ю. Сужуде вахар иза рукн ю. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا. ХӀай ийман диллина хилла болу нах, рукуӀ делаш, сужуд делаш, боху Дала Къуръан чохь. Сужуд дар ламазан рукнех цхьа рукн ю. Пайхамара аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «أمرت أن أسجد على سبعة أعظم». Соьга Дала омар дина ворхӀ меженна тӀехь сужуд де аьлла. И сужуд кхочушдан дезаш ду. ВорхӀ меже муьлхарг ю аьлча, хьаж ду, мара а бу, ши куьг ду, ши гола а ю, тӀаккха пӀелг, шина кога буьхкуш а бу. Уьш ворхӀ меже ю, оцу ворхӀ меженна тӀехь сужуд дан дезаш ду. Оцу ворхӀ меженна тӀехь сужуд де аьлла омар дина шега. Сужуд дар ламазан рукнашлахь ворхӀазалгӀа йолу рукн ю. БархӀазалгӀа йолу рукн الرفع من السجود, сужудера хьаланисвалар ворхӀазалгӀа йолу рукн ю. БархӀазалгӀа йолу рукн ю, сужудера хьаланисвалар. Шина сужуд юкъехь охьахаар, иза уьссазалгӀа йолу рукн ю. الجلوس بين السجدتين, шина сужуд юкъехь охьахаар уьссазалгӀа йолу рукн ю. لقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлла дела: «ثم ارفع حتى تطمئن جالسا». Сужудера хьалагӀо, охьахаа, тӀаккха охьахиъначохь стема а бе, охьахиъна жимма саца везаш ву, юха шолгӀа долу сужуд дале. Сужудера хьалавар, шина сужуд юкъехь охьахаар уьссазалгӀа йолу рукн ю, уьттазалгӀа йолу рукн оцу шина сужуд юкъехь охьахиъна стема бар мелла а бина, сужуд дина валале, охьахиъна а валале, юха сиха сужуд дар иза стема бар дац. Оцу шина сужуд юкъехь стема бар ду, и стема оцу ламазан рукнашлахь цхьа рукн ю. Нагахь санна и стема беш бацахь, шина сужуд юкъехь стема беш бацахь, ламазан рукнашлахь цхьа рукн ю цо галйоккхуш. Ламазан рукнех цхьа рукн галъяьккхича, ламаз галдоккху. Ламазан бехкамашлахь цхьайттазалгӀа болу бехкам эттахьаг дешар, التشهد الأخير, тӀаьххьара эттахьаг дешар. Иза ламазан рукнашлахь рукн ю, тӀаьххьара эттахьаг дешар. Ши эттахьаг доьшуш делахь, тӀаьххьара эттахьаг дешар ламазан рукнех рукн ю. Нагахь санна тӀаьххьара эттахьаг и дешна дацахь, ламаз кхочуш хуьлуш дац. وتشهد ابن مسعود هو قوله صلى الله عليه وسلم: التشهد بين كفيه كما يعلمني السورة من القرآن. Пайхамара элира, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамара Ӏамийра шена, боху Ибн МасӀуда, и эттахьаг дешар Къуръан тӀера сурат Ӏамадар санна шайна пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, Ӏамош дара эттахьаг дешар. Эттахьаг пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, Масийтта тайпа дешна аьлла, жайнашкахь догӀуш ду, царех цхьаъ а иштта доьшуш хилла аьлла, хӀокху меттехь ду. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Иштта а доьшуш хилла царех, хьадисаш гӀуллакх тӀехь уггар гӀолехь хӀара ду аьлла, Тирмизичо а дийцина иза. Кхечу тайпа а дешна аьлла, хьадисашкахь догӀуш ду. Царех гӀолехь хӀара иштта доьшуш хиллера пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, эттхьаг. Эттхьаг дешар, Къуръан тӀера сурат Ӏамадар санна, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Ӏамош хиллера аьлла. 14-гӀа йолу рукн: الجلوس للتشهد وللتسليمتين. И эттхьаг доьшуш, охьа а хиъна дешар. Ирхойкхина лаьтташехь эттхьаг дешахь, иза рукн кхочуш яц. Охьа а хиъна и эттхьаг дешар, иза 14-гӀа йолу рукн ю аьлла. 15-гӀа йолу рукн салам далар. التسليمتان, салам далар 15-гӀа йолу рукн ю аьлла. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла долчу хьадисашна тӀе а доьгӀна: وتحليلها التسليم. Салам делча ламазах волуш ву. Салам деллачул тӀаьхьа ламаз дина волуш ву ламаз деш верг. Дагахь ният а долуш, Аллаху акбар аьлла, ламаз дӀадихкича, ламаз дӀадоьхкуш ду, ламаз дӀадихкинарг Далла дуьхьал хӀоьттина ву, Делаца къамел деш ву. Оцу Делаца къамел деш волчу, ламаз деш волчу стага хӀара 13 рукна кхочуш ян езаш ю. Оцу 13 рукнах цхьа рукн галъяьккхича, ламаз кхочуш хуьлуш дац. 14-гӀа йолу рукна а ю аьлла. 14-гӀа йолу рукн муьлхарг ю? Церан тертиб, церан порядок ларъяр. Уггар хьалха Аллаху акбар аьлла дӀа а дихкина, юха бисмилла а деш, юха рукуӀе вахана, рукуӀера юха хьала а веана, хьалавеанчехь жимма саца а сецна, юха сужуде вахана, юха сужуде, шина сужуд юккъе охьа а хиъна, шина сужуд юккъе хьатӀе бина, юха шозлагӀа долу сужуд дина. Иштта церан арканаш, тертиб, церан порядок латтаяр, иза 14-гӀа йолу рукн ю аьлла ду. И 14 рукна ларъян езаш ю боху Ӏеламнаха. И 14 рукн нагахь санна ламаз тӀехь уьш ларъеш яцахь, ламаз кхочуш хуьлуш дац. Пайхамар элира, Делан салам хуьлда цунна: قال النبي صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. Ламаз делаш, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ас ламаз деш шайна ма-гарра, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ламаз деш гайтина, ша муха до ламаз, ша деш ма-хиллара ламаз делаш, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Уьш 14 рукн ю, и 14 рукна, уьш 14 меже ю, 14 меже ламаз меженаш ю уьш. Юха и доцург кхин а ламаз тӀехь кхин а дан дезаш, тӀеэгна хӀуманаш а ду. واجبات الصلاة. Уьш муьлхарш ду аьлча, уьш бархӀ ду боху хӀокху жайнахь. Ламаз тӀехь тӀедоьжна долу хӀума, и рукнаш йоцуш, бархӀ хӀума ду боху. Иза Аллаху акбар алар, рукуӀе воьдуш Аллаху акбар алар, сужуде воьдуш Аллаху акбар алар, сужудера хьалавогӀуш Аллаху акбар алар. Иза важиб ду боху дан дезаш ламазехь. РукуӀера хьалавогӀуш, «سمع الله لمن حمده» алар, иза важиб ду боху. Сужуде воьдуш Аллаху акбар алар, сужудера хьалавогӀуш Аллаху акбар алар, рукуӀе воьдуш Аллаху акбар алар, рукуӀера хьалавогӀуш «سمع الله لمن حمده» алар, иза важиб ду боху. ШолгӀа дерг ду и важиб. Хьалхарниг, хьалхара важиб Аллаху акбар алар ду, рукуӀе воьдуш, сужуде воьдуш, сужудера хьалавогӀуш. ШолгӀа дерг «سمع الله لمن حمده» алар ду, рукуӀера хьалавогӀуш. КхоалгӀа долу важиб «ربنا ولك الحمد» алар. Ай Дела, хьуна хастам бу-кх. ДоьалгӀа долу важиб тасбихь дар. «سبحان ربي العظيم» алар рукуӀехь. «سبحان ربي العظيم» кхоъ цкъа аьлча, кӀезиг хир ду кхоъ, кхин а деха ламаз деш делахь дуккха а бахар. «سبحان ربي العظيم» бахар рукуӀехь. «سبحان ربي العظيم» бохург хӀун ду аьлча, аса веза хилла волу Дела шеца там боцчу хӀуманах цӀанво боху маьӀна ду цуьнан. РукуӀехь алар. Сужудехь алар: «سبحان ربي الأعلى». Сужудехь алар: аса шеца там боцчу хӀуманах лекха хилла волу Дела цӀанво боху маьӀна ду цуьнан. Дала Къуръан чохь ма боху: «فسبح باسم ربك العظيم». Хьайн Дела шеца там боцчу хӀуманах цӀанвелахь, веза хилла волу Дела. «فسبح باسم ربك العظيم». Шеца там боцчу хӀуманах веза хилла волу хьайн Дела цӀанвелахь. «سبحان ربي العظيم» аьлча, Дала деш долу омра ду-кх. «فسبح باسم ربك العظيم». Веза хилла волу Дела шеца там боцчу хӀуманах цӀанвелахь аьлла, Дала дина долу омра рукуӀехь кхочушдо вай, сужудехь Дала деш долу омра кхочушдо вай. «سبح اسم ربك الأعلى». Лекха хилла волу Дела шеца там боцчу хӀуманах цӀанвелахь боху. Иза рукуӀехь, сужудехь Дела шеца там боцчу хӀуманах лекха хилла волу Дела цӀанво вай. ХӀокху маьждиг чохь, маьждиг чу веанчо дуьненан къамелаш деш а дац, вай хьехам бу беш, хьехам бечу хенахь, могуш-паргӀат юха ламаз дина дойтучхьана хоттур ду аша. ТӀаккха уггар хьалха хьан веана, кху метта хьалха шу хьа а дохуш, шу охьахевшича, иза а нийса дара хӀокху маьждиг чохь. Къамелаш аша ца дича, иза а нийса дара. Кху метта хьалха шу хьадаьхкича, тӀаьхьа тӀевеанчунна меттиг а хир яра. «سبح اسم ربك الأعلى». Хьайн Дела, лекха хилла волу Дела шеца там боцчу хӀуманах цӀанвелахь боху Дала Къуръан чохь. Сужуде ваханчо «سبحان ربي الأعلى» боху. Аса лекха хилла волу Дела шеца там боцчу хӀуманах цӀанво боху. Иза доьазлагӀа хилла долу важиб ду. КхоалгӀа хилла долу важиб муьлхарг ду аьлча, «رب اغفر لي», хӀай Дела, суна гечдехьа. Иза шина сужудехь олуш ду, шина сужуд юккъехь. «رب اغفر لي», хӀай Дела, суна гечдехьа. Шина сужуд юккъехь тема бан беза, оцу тема боцчу хенахь: «رب اغفر لي وارحمني، رب اغفر لي», хӀай Дела, суна гечдехьа. Иза баха деза, кхин а деха а ду и доӀа, кхин а деха а дича, кхин а дикох ду иза. ЙолхалгӀа долу важиб, эттахьаг, хьалхара эттахьаг дешар важиб бен дац. ВорхӀалгӀа долу важиб, эттахьаг доьшуш охьахаар. БархӀалгӀа долу важиб, пайхамарна салават диллар. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамарна салават диллар. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна, Абу ХӀурайрата дийцинчу хьадисехь: «إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء، ثم استقبل القبلة فكبر». Хьо ламаз дан дӀахӀоьттича, ламаз дан дӀахӀоьттича бохург хӀун ду? Ламаз эцалахь, ламаз дан дӀахӀотта хьайна дагадеъча, ламаз дан хьайна дагадеъча, ламаз эцалахь. И ламаз кхочуш эцалахь. Къуръан чохь Дала а боху: «إذا قمتم إلى الصلاة», шаьш ламаз дан дӀахӀуьттучу хенахь ламаз эцалаш, ламаз эцар. Уггар хьалха даг чохь нийят. Нийят массо а хӀуманна хила дезаш ду, нийят доцуш еш йолу Ӏамал кхочуш яц. Ламаз дан шайна дагадеъча, ламаз эцалаш, яхьаш йиллаш, пхьаьршаш диллаш, когаш биллаш, коьрта тӀе хи хьакхалаш, боху Дала Къуръан чохь. Иза, и цӀераш яьхна йолу хӀуманаш тӀедоьжна ду иза. Ламаз эцар меженаш ю уьш. И ламаз эцар меженаш а бусалба стага кхочуш ян езаш ю. И кхочуш эцна доцуш долу ламаз а Цунах, цул тӀаьхьа ламаз дича, ламаз ца хуьлу цунах, хӀунда аьлча Дала боху дела: «إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم». Шаьш ламаз дан дӀахӀуьттуш, ламаз эцалаш. Иштта ламаз тӀехь важиб долуш долу хӀуманаш ду уьш. Кхин а суннат долу хӀуманаш а ду ламаз тӀехь. Ламаз бусулба стага кхочуш эца дезаш а ду, кхочуш дан дезаш а ду. Ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа шена лаахь, тесбихьаш дахар, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дуккха а гайтина. «وإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Ламаз дина шаьш дойлучу Дела хьехавелаш. Ламаз дина дойлучу Дела хьехавелаш. Дела хьехор тесбахь дар бу-кх иза. Тесбахь дар. И Дела хьехор. Шайн лаахь дӀахӀоттий Дела хьехавелаш, шайн лаахь охьаховший Дела хьехавелаш, шайн лаахь дӀатаьӀна Дела хьехавелаш. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «خمس صلوات افترضهن الله على العباد، فمن أحسن وضوءها وأتم ركوعها وخشوعها كان على الله عهد أن يدخله الجنة، ومن لم يحافظ عليها لم يكن له عند الله عهد، إن شاء غفر له وإن شاء عذبه». Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: пхи ламаз Дала шен лайшна парз дина тӀедиллина. Парз дина Дала пхи ламаз дар тӀедиллина. И ламаз эцар кхочуш а дина, ламаз дан ма-дезара ламаз дина, шен дан ма-дезара рукуӀ дина, дан ма-дезара сужуд дина волчу стаганна Далла тӀехьа цуьнан чӀагӀо ю. Дала и ялсамане вохуьйтур ву аьлла, Дала цунна йина чӀагӀо ю. Дан ма-дезара ламаз дина, эца ма-дезара ламаз эцна. Дан ма-дезара ламаз, дан ма-дезара рукуӀ, дан ма-дезара сужуд, оцу ламаз тӀехь шен хьаставалар Далла, хьаставала ма-везара Далла хьаста а велла, и кхочуш дан ма-дезара ламаз дина волчу стаганна Дала и ялсамане вохуьйтур ву аьлла, цунна йина чӀагӀо ю. Нагахь санна и ламаз деш а ца деш лелла болчу нахана и чӀагӀо яц. Дала царна йина чӀагӀо яц, уьш ялсамане бохуьйтур бу аьлла. Ламаз деш а ца деш лелла болчу нахана, и нах ша ялсамане бохуьйтур бу аьлла, царна чӀагӀо ца йина. Оцу нахана шена лаахь Дала Ӏазап а лур ду, оцу нахана шена лаахь Дала геч а дийр ду. Ламаз дуьйцучигахь пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: уггар Далла дукха езаш йолу Ӏамал муьлхарг ю аьлла, элира. سأل عبد الله بن مسعود النبي صلى الله عليه وسلم قائلا. Ибн МасӀуда элира, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаре: يا رسول الله، أي الأعمال أحب إلى الله؟ Муьлха Ӏамал ю Далла уггар дукха езаш ерг, элира. ХӀай Делан элча, аьлла. Пайхамар элира тӀаккха, صلى الله عليه وسلم: الصلاة على وقتها. Шен хенахь деш долу ламаз уггар Далла дукха езаш йолу Ӏамал ю, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. قال: ثم أي؟ ТӀаккха и ламаз дӀадаьлча хӀун Ӏамал ю Далла дукха езаш, элира. ТӀаккха элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: بر الوالدين, дений, нанний дика хилар, церан гӀуллакхе хьажар, шолгӀа Далла дукха езаш йолу Ӏамал ю. Иштта ламаз пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Ӏамалшлахь, Далла дукха езаш йолчу Ӏамалшлахь уггар еза Ӏамал ю. И ламаз ца дина болчу нахана къематдийнахь уьш дохко бойур бу, цаьрга Дала хоттур ду: «Шу хӀунда ду кхузахь? Шуьга пайхамар ца веара, пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, шуьга ламаз де ца элара?» Аьлча цара эр ду: «لم نك من المصلين», ламаз дина дацара тхо дуьнен чохь, ламазаш ца динера оха аьлла. И ламаз деза ларар, и ламаз дар, и ламаз хан ларъяр, и оцу ламаз хенан дозалла а лара а лоруш, и ламаз дар. Дала даздина долу хӀума деза ларар ду иза. Дала Къуръан чохь боху: «ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». Дала даздина долу хӀуманаш даздар иза Делан билгалонашех ду иза. Иза Делах кхоьруш болчу нехан дегнаш чуьра схьа ду. Делах кхоьруш болчу наха Дала язйина йолу хан, Дала язйина йолу хан ламаз хан ю. Оцу хенахь Дала ламаз де боху шена дуьхьал хӀоттий, шега деха боху. Ша дехначунна луш ву боху, шега ца дехча Дала ша оьгӀазвоьдуш ву боху. Ша кхоьллина долу адаманий шена юккъехь адам а, кхечу адамо шега дехча, халахеташ ду, Далла шега дехча, хазахета, ца дехча, халахеташ ву дела. Дала шега деха боху, шега ца дехча, шена халахетар ду боху, шега деха боху. Ламаз тӀехь Далла дуьхьал дӀахӀуттуш волу стаг Деле доьхуш ма ву иза, цо доьхуш, цо доьшуш долу Суратул-Фатихьа, иза а Деле дехар ма ду. Делан цӀе а йоккхий, доьху цо, Далла хастам бо, Далла хастам бой. ХӀай Дела, ахь тхо нийса хила болчу некъа тӀехь нисде ахь тхо. ХӀай Дела, хьоьгара гӀо лоху оха бохуш, ша иштта маьӀнаш ма ду вай доьшуш долчу ламаз бисмаллин. Иза Деле дехар ду. Ша доьхуш дерг Деле доьхуш дуй хууш, дог хьастийна дехча Далла и луш ду. ТӀаккха дегнаш хьастаделла а доцуш, Дела дагахь а воцуш, я Делах кхерар а доцуш, бусалба нахана юккъехь ша нисвелла волу дела, хӀан кхара а до, кхарна а бусалба хӀума хӀоттуьйтур ву оцу бохуш, наха царна дӀа а хӀуьттуш, Дела дагахь а воцуш болу нах, оцу хьокъехь Дала боху: «إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى». Мунафикъ нах, царна шаьш Дела Ӏехаво моьтту. Дела шаьш Ӏехаво моьтту цунна, Дела ца Ӏехаво хьуна цара боху, шаьш Ӏехош бу хьуна цара. Ламаз тӀе уьш дӀахӀуьттучу хенахь, чӀогӀа мало еш хӀуьтту уьш, хӀитта ца лууш, чӀогӀа дагӀмаш дазлой, ламаз тӀе дӀахӀуьттучу хенахь чӀогӀа дагӀмаш дазлой, чӀогӀа мало еш хӀуьтту уьш. ТӀаккха боху: «فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات». ТӀаьхьа цхьа боху, тӀаьхьа бохуш цхьа нах хир бу хьуна, уьш ша ламаш зен дойуш хир бу, шайн догӀмашна деза дезаш долчу хӀуманна тӀаьхьа бозуш хир бу и нах. Шайн догӀмашна деза дезаш долчу хӀуманна тӀаьхьа бозуш хир болу нах, ламаш зен дойуш хир болу нах Далла дукха безаш бац, Далла дукха безаш болу нах. Шена дуьхьал дӀа а хӀиттина, шега доьхуш болу нах, шена хьасталуш хилла болу нах бу Далла дукха безаш берш. Иштта ламаз дарра Дала бусалба нахана ханна а тоьхна, тӀедиллина ду ламаз дар. Бусалба стага дан дезаш ду ламаз. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: 7 шо кхаьчча дуьйна шайн берашна ламаз дан Ӏамаделаш. 10 шо кхаьччул тӀаьхьа дайталаш цаьрга и тохий а, чӀогӀа дайталаш и ламаз. Ламаз дан. Ша шена Ӏамадар, шен доьзална Ӏамадар бусалба стеган декхар ду. Шайн догӀмаш а, шайн доьзал а жоьжахати чу бахарх ларбелаш, боху Дала Къуръан чохь. Адам шен дегӀ а, шен доьзал а оцу жоьжахати чу бахарх ларбан безаш ву. Дала и ламаз дан ма-деззара, и дан а, ламаз тӀехь хьастадалар а лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول